hristast í gömlu þegar sit ég upp þar komna minningar og amburðar ásverðu bröð og allir strákanir voru í támjóu skóm og stelpur með túbera hál já, sunnudögum var ekstra sjón en síðan eru liðin mörg ár þeir greit Hvernig var þetta aftur hérna? Byndum að ná þessu sko hérna. Þessi frasin ekki er svolítið tricky sko. Það var kannski ekkert smart þó var ansi makt. Já, þetta alltaf var svona. Það var kannski ekkert smart þó var... Það var kannski ekkert smart þó var ansi makt sem var skemmtilega í tentu. Þegar bubba í stofa hver helgi góð alltaf fullu ár og sí. Sveit í hverjum skóla þá voru sömu vonir og þrá þá var rúturinn meldingar búturinn en síðan eru liði mörg á þeir greiddi píkum alls þessum dög þeir greiddi píkum undir testeilu komdu með upp á loft og fara séð mest að gerðist þá háriðst upp með að ef ég með tíma ég Það er gott maður.